media korte atum aphan apor pen kehang aseng pen pale dun ko. Alam lake ton lo. Nelitum, non akai ke, non lake ke, atau, nelitum sakuri kelongle, ajoine si, kerengnya aphan ke, ima isi ke channel ko. Amatsi neli ta mathalo, mane government job pen neli ta longlap-lelo. Laso ajoine si neli tame lak chuki te wansi kiring atovar dodun. Matha pensi, la non neli kekim adim abangke lake, aphrang ke dak ke inam asap tu, mane ba phai ti bang lake. Thang ta le. Amatsi neli pu la neli ta chimai sai sai lo. Neli ladak kulat, chukim te choi bon. Ba pu alang ta tol ki te ke nang kulo chukim. Amatsi nelitum kimbomlo, laso kekim ahut ta thang alam ave. Amat nelitum nangke kimbom kimbomlo. Alangli aphu jangke vanglo, lake nanglitum kimbomlo. Amat neli bang pulo, lake tar lake nangli longle kali. Athe nangli longle pulo tangte nangli kenangsot alongle anke nangli wall security. Wall security vang aphi si lake nangli longle pute nangli. Pen lake nelitum ka inquiry ateng pote lake PWD alongle. PWD alongle pote lake anutin la dono. Lasi nelitum bang mathalo PWD alongle along jongsi nelitum Karbi amonit ta pine business choklem dun longle, pine kulat chikim dun longle pulote lake methang alongri ta kalidet ateng. Non ason kote. Non lang Manda along ke nelitum do asap to kulat chubi chom along ke alam ta nang do. Lasi neli ke la social organization lapen la CSA atum aphan anta kachiningri lo. Ilitum akhei amonit akesung along ke nanglitum ta nang adap dun si keme pulo. Lapen laso along, ilitum methang alongri, methang adim ke methang si klem nangpo. Lapen konat na ma PWD along ta longle akhali jongsi do pote mane korte ingjir atum tame pine kulat ahi chukim pote hal along tame rap dun nangpo. Lasi neli bang ke, neliphan ahok lo, thana asor nang hang. Neliphan thana asor nang hang ke batai hini lo. Thana asor nang, ko sidang bang ke nelitum lo. Sir, nelitum ke lake mane arong rong de alo lake kimdam kali, mane hem alo lake kimdam kali. Lasi laso apot ke nanglitum inquiry tha. PWD alongle kali ma kalang ma inquiry tha. Amatsi hala sir la thana hala sir anta pulo, pa inquiry po pulo, dan inquiry alo. Ike pini ako bang pulo. Amatsi ho angkong kan order. Kelang tha puna kelang. Amat neli bang pulo, nelitum ke laso inquiry ma. Amat alangli bang pulo, oh, inquiry lo lake PWD longle. Alam ke. Lasi PWD longle pu anuttin la chinilo. La-an alongle pen jongsi nelitum Karbi atum kim longle pote lake therak therak ni. Chingso ko ni. Di kalima. Kalang. Imethang alongri, imethang adim jongsi nelitum kim longle pote therak chingso ni. Nane Bongali Bihari atum ke bangpo angtan na si bang. Nane Bihar pen, nane konane pen si bang. Tanda alanglitum aphan ke dim klongpek. Di, ilitum a-Karbi arat atum. Dim klongpek lapen kulat ta padolong. Tame nelitum methang local, manja nelitum local amonit ke, kulat kechokim non ta lason alam ke. Lasi neli Sasikanto akai aphan choningrilo. Nangli nelitum keklem kedam along ke nangpasiksak dunde sini. Ako jongsi nangli nangpasiksak dunji pulo tangte nangli nelitum aphan kali, bang atum anta la ingthur ya nangli. Ako nangli jongsi la-an ingthur ya, pulote nelitum aphan nangpasiksak dunji. Alam nangke. Athema nelitum Karbi an aphan chahai unchot akam nangke majok akethe ke ding klem. Nelitum ta kereng nangji atovar keklem nangkok. Nangli hem nangli ri nelitum nangkephli kali. Nelitum footpath alongsi kulat kechokim laso along ke nangli nangpasiksak dunde sini. Ako jongsi nangli jongsi lapu laso nangchedan un bom chedan bom te lake nangli kamatha thekthenei abang lo putin ding nangkok. Di, athe inut officer, inut project director. Project director. Laso jongsi komane footpath, komane ari to yang kechokim nangsi kachebohong dun aphong aphong pote nangli mukhang si chekra nangkok. Nelitum, nanglitum media korte atum aphan nangkechopha ateng pen, nanglitum apor ateng pen ladak an nangkahumri lapen kevang apot, nanglitum aphan aphrangsi akero piparlo. Si ladak pini nelitum labangso press meet kepha nangkok alamthe abangke lahenlo. Ladak Manja along, hithi mate along kulat kechobiji aphan mate dukan nelitum kechobiji aphan ladak adim akejoi adim theklong si nelitum kimranglo. Sitame non la kimrangdet aphi abangke ladak ilitum emethang amonit mate ilitum akhei lo, alangli Sosikanta Timung, DRDA along project director Diphu along. Alangli vang pen ladak kimrang longle pusi alangli nangther nanghap asonlo, lam kangtang pensi ladak ningje tekanglo. Lasi la-an aningkan pen, ningkan ko-an pen neli ta ladak laso alongle along lason akhali si dolo. Sitame non la khali adim la Jekulin Inglengpi lapen Babu Ingleng alanglitum la kereng-i avarsai kave pen ajok alanglitum la varsai kechuri kereng-iji aphan pu la dukan aso asa kechobiji pu labangso kechokim along alangli non apor kepasiksak dun abangke chijinso meme lapen therak meme alam. Athema laso alongle ke lake alangli longle ta kali. Lake PWD alongle. La non damput laso atovar la Pokali pen angbong chitim pen PWD alongle ke 70 meter an la hala angbong pen lapu-an punji, labangso 70 meter arlo an kepuri ke lake PWD alongle lo, lake aron amatsi dolo. Lasi laso PWD alongle along non la alanglitum abang laso kulat asap ok kechobidunji aphan kabor-i along kepasiksak dun lasi, laso abangke alangli sitame lapuson abangke pasiksak sedet te, pasiksak sedet ra alangli ilitum akhei lahai kulat lapen la aso business aso asa kechobidun kecharli lo pu alangli theklong pen matha pen alangli ta kerapdun thusi kenangji apotlo. Sitame non abangke Manja Police Station along OC alangliphan sitame ladak boita hini an la Babu Ingleng lapen la Jekulin Inglengpi aphan laso ahem kepapri toi aphan nangketoi alamthe nangpathan toi boita hini vang-etlo. Lasi lahai hui abangke emethang akhei atum lahai dukan pini kechobi, kechojor chelang, kacharlidun, kar-i along ke patikum dundedet te mesenji pusi neli ahin. Alangliphan sitame non press meet, press media athengno neli choningrilo lapen pachinilo. Lapen jongsi PWD alongle along jongsi la Babu Ingleng lapen la Jekulin Inglengpi atum ladak dukan mate kulat chobidun longle pulo tangte la RVRA Manja kedam RVRA lapen hapu Dimapur Road RVRA lapen lapu la Diphu nat kedam atovar RVRA sob PWD alongle si Bihari Bangali bang akhei atum an akim thiplo. Ante la halatum aphan abang thana puthekthe la itum amonit la banghini atum la dukan achicho kulat achicho kechobi along anta aning esodun pen kepasiksak dun. Lasi laso abangke alangli ta chokchepiklo lapen alangli sitame laso abangke klemkledet te pusi neli nanglitum press meet hoi pen neli choningrilo. Hai hijan apot ladak alongle adim khali an ko-an aningkan pen ita ladak khali apotsi kimrang sitame thangthe jibon town committee atum sitame thang alam ta kepasiksak alam avedet apotsi thangthe jibon pu amatsi kimranglo sitame non alam klangrok apot town committee along sitame nelitum pale pu. Dolongle pulo tangte dolongledet pulote nanglitum pini alanglitum aphan puilo puson. Labangso alam abangke ladak dolongle pu abangke alangli ta nangpuji arai ave. Athema lake PWD alongle kadokave dak akhei tin ta ladak dukan kechokim dolo, akhei tin ta PWD alongle si dukan kechobi saidelo. Apotsi ladak la non ikimtanglo, la non ahem dak ketangpo, Lasi laso adim abang pen abangke thur thekthelo lapen ladak ke dukan non kim tangdetlo pusi laso dukan abangke bipin thangjangpo lapen free thekthelo lake. Athe khorcha sitame dampiklo. Apotsi labangke nelitum free thekthelo. Tangte nanglitum aphan la Timung Sangho pen apasiksak dundet aphi nanglitum town committee along damlo ma laso aputhak chingki dai aphan? Town committee along nelitum damdelang. Damdelang sitame nelitum kedamji aphan abangke kachesik dolo lapen alanglitum aphan kethan mek sitame nelitum dolo. Sitame Kadokave ko-an dam, damtang an? Lake hisap damlo pote non ke abangphutin sitame chinilo, hormu sitame ador sodak, pen hajira sitame ador sodak apotsi, penang an ke nelo. Ningjeji abangke lapulo. Nelitum jongsi dak kim longle free nangji pote lake nelitum chot kalilo, la nelitum adung arai Bangali Bihari atum kado, oh, non la nelitum kimvek adim adung sitame laso thakthak lo. Alanglitum sitame ningkan ko-an ne pen ke lapuson alanglitum ta dokan si dobomlo. Seta halatum aphan ke pasiksak ta pasiksakse lapen alanglitum sitame bhara ta pidun nangne, alangli non het kekim ta do, ningkan isi aphrang kekim ta do. Sitame halatum aphan ta jat ta pupe kekim ahut ta pasiksak dunde. Bhara ta pinangne, lasi nelitum ta lason thakthak si methang adim apotsi nelitum ta chikim longji bon pusi nelitum ta chenglo. Non nelitum kecheng ahut abangke nelitum aphan abangke kim longle pusi nangpudun. Lasi labangso aphuthak abangke neli sitame ningduklo.